Olei jang, dini deru deru, den dangna deru deru dekha, Hasudao. Bo ansa nisung gisa dephaikha, Suthaisa Gaoslung jada bo dephaikha. Ole nagasa jabani somai ha, boni jibon ha, ole no, Madai maimani karon jang, bo dini sinabani masi isori gun, Madai ni gun maimani khere he, bo dini Dima dergong ha thanghi, Dhansiri Dima dergong ha thangdada Dimapur Rajpath area ha, bo dini boni lugu khe langhi, sukhri basai ha, gurem phalang rene lama galao jang, ar yao jang theri ju dain khe lang rene, jip jip khe le he. Odehe, kuyung rem phalangba, guske rem phalangba, thangba gini jang habim salamba, lungmai lam Madai, dini Madai gara, dini Rendoa, Gejersa, Damrama, Daligima, dini Bunsungde, Dekasi, Akasi, Lahur, Lamlai, Khumai, aru Khamai. Bo buyarao basarao, bo Madai kho, buthu kho, bo soaba, bonu, kuyung guske kho yaojong dainba, yaojong doa boni lugu khe, dai khilimbai, lugu, thikhanu bo yaojong banai godo surene. Ole jang, banai godo soda, ole ndungha kho, basain dikhan thangga, basain dikhan thangga, di dergo habim salam kha, bo model labai khlai langkha gini jang, boni lugu Mokhon Dao jang, ole jang, boha bo, buma jayaba, thurudi, hayung phaidi, saisi bakhali bo, basakho sondeho jabani karon jang, banai godo soda bo sao hamya kha. Thei nale thei thangbani khele Madai jiban khele ne bo bo sao hamya do hamya do jabani. Hasudao la sao hamdao hamdao jadu ben daud jada. Boko gisa kamang giji jada bo nai phalang bala. Sainse ba khele ole nu lama galao jang rem phalang du kuyung guske. Aru ora soikan habim salam laidu Madai lunghon du. Kuyung guske time leban yawan Mokhon Dao kho khilim ridu. Yao jang banai godo sodu. Banai godo so bala bala bohanu bumala birsin nikha. Birsin bala khinkha, kamang samang jakha, Hasudao la ole jada, Haflong khorona sinadi hamlai phang, bo thidu, boha khai khulangga, bir khulangga, khinda, thurudi kho, Mokhon Dao ni buma kho, ole jada bubo, jene dene bumphang kada, kokha, ode, bumbo hamlai thai, pathai bisiba dongyaba jang, bo thurudi na hathai galaya kho, bokho waima jaya bokho, bokho jima jaya bokho, Mokhon Dao ni buma kho, hathai khibida, khibida, khibri, khibi, mane khibi phaithar da, ode bo kokha. Ode jang bo phailaiya. Aru thurudi bo phailakha, Mokhon Dao kho, boni song banai godo, boni song banai godo juphuyaba jara girikha. Boni balaiyakha. Nuhiban karon jang banai godo jumamu, thikhe bo juphuyakha. Ole beni, dini sujiba banai godo juyaba thaokha, ebo jonhairao juphuyakha. Odehe, boni song la do Rajpath hala, Hariram ni Rajpath hala, Dimapur halali nolali hala, dini gorai miniya, gorai miniya jakha, miyung garaya jakha, mithong khabaoya jakha, dini dao garaya jakha, dao no gisiya jakha, dol muri burungya jakha. Olebani, boha Hariram bo baolakhane, thikhala sere bale eba raja jima janai dudu hala. Ande suli nang niya kha baola da. Dolyung dolsa bari kha, mondri rao kho, boni joya rao kho, thida dong da, dolyung dolsa bari bala. Masi ebu jaya, saosi no dol bai phalang thi bala. Ole jada, boni song de, bo manang ha jugap salaya bani mamang, ora doyo kho, ora damsen hiyo kho, dolyung bayo kho, thida raja kho, raja Hariram kho khnari phaikha. Isi bajang bo thida, ora bo damnai tha, thibani, damikha, dam bajang no, soi bajang no, khe bo dol bo burungkha, korai bo minikha, miyung bo garakha, mithang bo khabaokha, dangno bo gisikha, ole jada dangda, bo bo baolakha, thikhade, bonu raja de jima se janai du thida, joyarao, mondrirao, boni sena, buthu, bo ansa, Hasudao kho, bung bung, ungsung, labu da dangda, Rajpath jirikha,